Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Umiarsuit takornariartaatit qanoq angitigisut nunaqarfinnut tikittarnissaat nunaqarfimmiut aalajangeeqataaffigisalerusuppavut. Inuppassuimmi nunaqarfimmut inukitsunnguamut tikikkaangata sullissineq naammanneq ajortoq nunaqarfimmiut oqarput. Qassiarsummi ilinniartitsisoq Ellen K. Frederiksen takornarianut unnuisarfimmik 2003-mili ingerlataqarpoq. Tamanna sioqqullugu cafémi kaama ingerlatsereernikuulluni. Taamaammat takornariaq sunik takorussutaqartarnersoq nalornisiginngilaa. Soorlu maani Qassiarsummi tikittartissaq eqqarsaatigissagaanni una pingaarnerpaavoq takornariaq misigisaqarluni inunnut naapitsinissaa kulturi paasillugu ilisimasaqarfigilaalerlugu aallaqqinnissaat. Takornariaqarnerup nunatta aningaasaqarneranut siunissami tapertaalluarnissaa anguniarneqarpoq aamma nunaqarfinni. Umiarsuilli takornariartaatit nunaqarfimmiut qanoq isumaqarfigaat, tamanna nunatta kujataani qiterpasinnerusortaani avannaanilu nunaqarfimmiunut paasiniarparput. Taakku akissutaat assigiippoq, tassa umiarsuit angivallaartariaqanngitsut nunaqarfimmiullu takornarialerinermi peqataatinneqarluarusupput. Umiarsuarsuit angivallaartorsuunngitsut tikittaruni ajunngilaq, kisianni killilersimaarneqarneri aamma taanna ajornartortaqarsinnaavoq, pinngortitaq nunaqarfippullu paarissagutsigu. Takornariartitsineq pillugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut ukioq manna siusinnerusukkut saqqummiuppaat. Nunatsinni sineriak isorartummat sumiiffiit ilaanni killilersuisoqarsinnaanera tassani ilaavoq. Soorlu pinngortitaq mianerisariaqarpat uumasoqarfiuppalluunniit. Nuup Kangerluani Kapisilinnut umiarsuit tikittartut akuttugaluartut angivallaartariaqanngitsut savaatilik siumullu tunuliaqutaralugu nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortaq Angutimmarik Hansen aamma isumaqarpoq. Stressernarpallaasaraat angisoorujussuusarput. Immaqa mikinerulaat akunnattut tamakku uagutsinnut tulluarnerpaapput. Umiarsuit takornariartaatit Qassiarsummut tikittartut aamma angisoorsuineq ajortut Ellen K. Frederiksen oqarpoq. Ukua soorlu amerlasoorujussuarnik ilaasoqartartut taakkua tuaviornerusarami piffissaq aalajangersimaneraluni immaqa takusassat takupallariarlugit aallaqqittarput. Soorunami takusassatsigut pissarsisimassapput kisianni inunnut qanillerujussuarnissaq taanna periarfissaqarfigineq ajorpaa. Takornariartaatit ima angitigisut amerlavallaanngitsunik ilaasoqartut Qassiarsummiikkaangata tunniussaqarnerusinnaasarluni Ellen K. Frederiksen oqarpoq. Ineriaaserput sunaanersoq pulaffigisinnaavaa. Taava aamma taakku saniatigut immaqa assassortartut makkua tuniniaasartut taakkua aamma iluaqutigisinnaaginnakkit, tassa illugiimmik iluaquteqarfigisinnaappata taanna nuannernerpaassaaq. Umiarsuit takornariartaatit upernaakkut juunimiit septembarip qaammataa ilanngullugu nunaqarfinnukarnerusartut apersukkagut aamma oqarput. Kangiamiut kalaallisut oqalussinnaanngitsut nunatsinni meeqqerivinni sulisorineqartut. Eqqarsaat immaqa takorloorneqarsinnaanngikkaluarpoq. Sisimiunili Qeqqata Kommuniani meeqqerivinni ima sulisussaaleqisoqartigaaq, allaat maannakkut kangiamiunik meeqqerivinni sulisussanik ujartuisoqalerluni. Sisimiuni meeqqerivinni sulisussaaleqineq ukiuni kingullerni ima annertutigalunilu ajornartorsiutaatigaaq, allaat meeqqerivinni paaqqutarineqartut naammattumik piffissaqarfigineqartaratik. Ajornartorsiullumi angajoqqaanut meeqqerivinniittuutilinnut eqquinerluttarpoq. Ullumikkut pissutsit ilungersunarmata assersuutigiinnarlugu ulluni makkunani inuiaat ataatsikkut napparsimaarnerani ima ilungersunartigisumik allat inissisimavugut, meeqqerivigut arlallit matoqqasariaqartarput, taamaallutik angajoqqaat sulisussaagaluarlutik angerlarsimaannartariaqartarput meeqqatik paaralugit. Qeqqata Kommuniani suliffissaaleqineq maanna 2,4 procentimiippoq. Kisitsillu annertugisassaanngitsoq borgmesterip oqaatigaa. Ajornartorsiutaasorli aaqqiiviginiarlugu Qeqqata Kommunia maanna aalajangerpoq kangiamiunik inulerisutut ilinniagalinnik tikisitsiniarluni. Aap, tassa taakkua massakkut inuit qulit sulisorilerusukkagut tassa massakkut kinaassusersinneqarnissaat sulissutigineqarpoq taakkualu aalajangerneqareerpata kikkuussanersut taava tikisinnissaanut tassa nunatta avataaninngaanniit tikisitsinissamut akuersissutit taakkua tassa pissarsiariarutsigit sukkanerpaamik tikisikkusuppagut. Nunatta avataaniit sulisussanik aallernissaq aatsaat eqqarsaatigineqalinngilaq, allanilli periarfissaaruttutut misigileramik eqqarsaatigiinnarnagu suliniut aallartinneqarpoq. Siusinnerusukkulli taanna eqqarsaat eqqarsaatigisareernikuuarput kisianni tassa pissutsit ilungersunarmata taavalu allamik aallerfissaqannginnata tassa ukioq manna pinngitsoorata aalajangersimavugut allatut ajornaqaaq misilinniartigu Kangiamiunit tikisitsinissarput. Suliartorlutik tikisinneqartussanut piumasaqaatit apuunneqarput. Taamatut nunatta avataaninngaanniit tikisitsinermik misilittagaqartunik suleqateqarpugut taakkualu ikiorpaatigut taava uagut suut piumasarinerlugit taakkununnga apuunnikuuagut tassa uagut tungitsinninngaanniit piumasarinikuuarput sulisussat inulerinermik misilittagaqarsimasuunissaat. Inulerisuunissamik piumasaqaateqarnerup saniatigut kommunimiit aamma allamik pingaarutilimmik piumasaqaateqarput. Tikeriarpata oqaatsitsinnik ilinniarnissaat aamma Kangiamiut takusarpagut nunatsinni sulisut oqaatsitsinnik qanoq poqertiginersut taamaammat naatsorsuutigivarput aamma ukua tikittussat ilikkapallannissaat ingammik meeqqat akornanniileriaruni. Sisimiuni meeqqerivimmut suliartortussat qaqugu tikissanersut suli inissinneqanngilaq. Tassa uani apeqqutaasorujussuuvoq nunatta avataaninngaanniit tikisitsinissamut akuersissutit qanoq sukkatigisumik pissarsiarisinnaanerit taanna apeqqutaasussaavoq. Maniitsumi aamma nunatta avataaniit suliartortussanik tikisitsinissaq kommunimiit sulissutigineqarpoq. Tassani utoqqaat angerlarsimaffianni Neriusaami sulisussanik tikisitsiniartoqarluni. KNAPK-mi aningaasatigut peqquserluttoqarnersoq Kattuffimmi siulersuisut eqqartuussissuserisut suliffeqarfia aqqutigalugu januaarimili misissuititsisut nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq allappoq. Aningaasat 1 million koruunit sinnerlugit KNAPK-p allaffeqarfianiit Hongkongimi aningaaserivimmut 2019-imi nuunneqarsimasut paasineqartoq siulittaasup Nikkulaat Jeremiassenip Qanoruumut oqaatigaa. Maani KNAPK-p allaffeqarfianiit qarasaasiaq atorlugu maanga Hongkongimi aningaaserivimmut 1 millionit koruunit sinnerlugit nuussisoqarsimanera paasineqareersoq KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Aningaasat nuunneqarsimasut Kattuffimmi nuunneqarsimapput taanna paasinikuuarput. Hackerisoqarani namminermi nuunneqarsimasut. Nikkulaat Jeremiassen KNAPK-mi ukiut pingasut matuma siorna siulittaasunngorami aningaasanik peqquserluttoqarsimanera pasitsaatereersimanerarpaa. Qarasaasiakkulli serlersaarisoqarsimasoq siullermik isumaqartoqaqqaarsimagaluarpoq. Siullermik oqartoqarami hackertittoqarsimasoq. Kisianni misissuisitsereernermi uanga sioqqullungali aamma paasineqarsimavoq hackerisoqarsimanngitsoq kisiannili Kattuffimmi namminerminninngaanniit nuussisoqarsimasoq. Aningaasat tammartut kapisillit pillugit suliniaqatigiiffinnit marlunneersuupput. Suliniaqatigiiffiit marluk tassaasut Atlantic Salmon Federation, Amerikami avannarlermi suliniaqatigiiffik, kiisalu North Atlantic Salmon Fund, Atlanticup avannaani kapisillit pillugit aningaasaateqarfiusoq KNAPK-mut ukiumut aningaasaliisarput. Aningaasat kapisillit nunatsinni tunisassiorfinnut tunineqarsinnaanngimmata aalisartut aalisakkanik allanik aalisarsinnaalernissaannut ilaatigut atugassaagaluarput. Isumaqatigiissutit uku ukiuni isikkani marlunni atuuttut allaffissornermi aammalu kapisillit pisarineqartartuni ilaatigut nakkutiginninnermi atorneqartussaagaluit taakkua soorunami annaavagut. Unali ajornerpaajuvoq ilaasortatta inuussutissarsiornerminni kapisillit avaqqullugit allamut saannissaraluaminni tapiissutissaraluit taakkua pineqartanngimmata massakkut taanna uggornartorujussuuvoq ilaasortagut eqqarsaatigalugu. Kapisillit pillugit suliniaqatigiiffiit marluusut aalisartut piniartullu kattuffiata KNAPK-p Kunsumut iserfigisinnaassaanut aningaasanik 2019-imi nuussisimapput. Aningaasat tammaaneqartut paasineqarmata suliniaqatigiiffiit marluk Hongkongimi politiinut nalunaarutiginnissimasut Sermitsiaq allappoq. Nikkulaat Jeremiassenilli KNAPK suli politiinut suliassanngortitsisimannginnerarpaa. Taanna politiinut suliassanngortissuarput aatsaat ulluinnarni aqutsisoq siulersuisunerullu piumasarippassuaq. Aningaasat tammartut pissutaallutik KNAPK ukiumut 400.000 koruuninik Nikkulaat Jeremiassenip annaasaqartarnerarpaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Siulittaasoqarfia Kalaallit Nunaanni 2025-mi siuttuuffigineqalerpat erseqqissumik pilersaaruteqarnissaq pisariaqarpoq. Tamanna ICC-mi siulittaasup Sara Olsvigip oqaatigaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Kalaallit Nunaat Savalimmiut Danmarkillu suleqatigiillutik 2025-mi siuttuuffigilissavaat. Tassani suliassat imaannaanngitsut utaqqipput. Pingaarnertulli massakkut saanneqartariaqalersut tassaavoq kikkut sumi issianissaannik eqqartuineq unikaallatsillugu siulittaasuunerup nalaani sunik anguniagaqartoqarniarnersoq eqqartulissallugu. Siulittaasuuffik taanna imaannaanngitsussaq qanoq atorneqarniarpa Kalaallit Nunaanninngaanniit naalagaaffeqatigiinnermut suleqatigineqartunik. Naalakkersuisut Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffimmik ingerlatsinerminni nunap inoqqaavinik pingaartitsisariaqartut Sara Olsvig isumaqarpoq. Issittormioqatitta akornanni nunat inoqqaavinit nunarsuaq tamakkerlugu nunat inoqqaavisa suleqatigiiffiini assigiinngitsuniit aammalu naalagaaffinninngaanniit naatsorsuutigineqarluinnassaaq Naalakkersuisut aamma nunat inoqqaavisa pingaartitaannik ilisimasaannik aqutseqataaniarnerannillu sukataaruteqassasut. 2022-mi Issittumi Siunnersuisoqatigiit sulinertik unitsikkallarnikuuaat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit uninngaarlutik suliassatik aallarteqqinnikuuaat. Tamanna Sara Olsvigip ICC sinnerlugu taperserpaa. Tassami Issittumi Siunnersuisoqatigiit nunat inoqqaavinut Issittormiunut, inuiannullu naalagaaffinnullu Issittormiusunut tamanut pingaaruteqarluinnarmat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit suleqatigiit nunanit assigiinngitsunit arfinilinneersuupput. Inuuniarnermi atukkanut tunngasut, silap pissusiata allanngoriartornera, uumasut, avatangiisit, tamakkuupput misissugaaralugit suliarineqartartut. Taakkulu unitsinneqaannarpata, ilisimasat paasisassallu nalitoorujussuit annaaneqassapput. Minnerunngitsumillu Issittumi naalagaaffiit killeqarfiit akimorlugit suleqatigiissinnaaneq ukiorpassuit ukiut qulikkaat arlallit ineriartortinneqarsimasoq annaaneqarsinnaalluni. Issittumi Siunnersuisoqatigiit suliassaminnik aallartitseqqiinerat Sara Olsvigip nuannaarutigaa. Suleqatigiinnerilli taakkua ingerlateqqinnerini uagut oqariartuuterput tassaavoq Issittumi Siunnersuisoqatigiinni suleriaatsit nukittorsaqqinneqassapput minnerunngitsumik nunat inoqqaavisa ilisimasaat, nunat inoqqaavisalu aamma sunik suliaqarniarneq pingaarnersiuinerat malillugu sulinerusalernissaq pillugu. ICC-mit sapinngisartik tamaat atorlugu suleqataaniarput. Aamma inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni peqataaffigisinnaasagut, suliallu nutaat aallartisarneqarsinnaasut peqataaffigisinnaasagut, pisinnaasagut tunngavigalugit peqataaffiginiarsarivagut, sunniuteqarfiginiarsaralugillu. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Imminut toquttoqartarnerata pinaveersaartinniarnerani innuttaasut peqataanerusariaqartut meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Sallerpaamik meerartagut ikiorniarlugit suleqatigiitta. Inuiaqatigiinni pitsaaliuinermi susassaqarfik pillugu meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiorfinnik marlunngormat katersortitsivoq. Imminullu toquttarneq pinaveersaartinniarlugu innuttaasut oqallisiginninnerullutillu inooriaatsimik allannguisariaqartut ilaatigut oqariartuutigaa. Innuttaasunut peqataatitsinissaq oqariartuutigivaat. Kisianni oqanngilatit qanoq peqataatitsissanerlutit. Qanoruna peqataatitsiniartutit inuiaqatigiinni? Aap, tassa naalakkersuisut suliarinikuuaat imminortarnerup akiorneqarnissaat pilersaarut qamani taamatut taasoq. Tassani allannikuuarput inoqarfinni suleqatigiissitaliornikkut ingerlanneqassasoq innuttaasut akuutinnerisigut taavalu aamma oqallitsitsinikkut. Pisariaqartitarpoq anginerpaaq uaniikami inooriaatitsinni nipangiussinerujussuaq allanngortinniarlugu suliaq ingerlanneqassasoq taavalu aamma Tusaannga paasisai naapertorlugit, meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu kiserliortut amerlasuujusut. misigissutsimik anersaakkullu. Taamaammat ammanerusumik inooqatigiinnissamut aqqutissagut tassuuna aamma suliaralugit ingerlapparput. Taavalu aamma akuutitsineq imaqartissaavoq inuusuttumiit inuusuttumut oqaloqatiginninnermut taamaattunut sakkissanik pisariaqartitanik siammaanissaq. Innuttaasut qanoq peqataatinneqarnissaannut suliniut nutaaq qaqugu saqqummiunneqassanersoq Aqqaluaq B. Egedep suli akisinnaanngilaa. Imminut toquttarneranut pinaveersaartitsinermut, uteqqippara. Imminut toquttoqartarneranut pinaveersaartitsinermut innuttaasut akisussaaqataanerusariaqarnerat Nuummi innuttaasunit qanoq isumaqarfigineqarnersoq pingasunngormat paasiniarparput. Akisussaaffimmi suliniarnitsinni peqataanissaq pisariaqartipparput. Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu innuttaasut peqataanerusariaqartut meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini kaammattuutigaa. Kaammattuullu innuttaasut ilaannit isumaqatigineqarpoq. Isumaqarpunga tamatta inuiaqatigiit akisussaaqataasugut tassunga oqariartuummat. Tassami taamatut. Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu innuttaasut akisussaaffeqaqataanerunissaat Steffen Knuldip isumaqataaffiginngilaa. Kammappassuarnik annaasaqarnikuuvunga taava soorlu ikiorniarsarisarnikooqaakka taava kisianni soorlu amerlanerit peerutiinnarnikuupput taava soorlu uannut atueqqikkusukkunnaarnikuuvunga taamani. Taamaammat professionel hjælp. Steffen Knuldillu qanigisanut ikiortissarsiorneq innuttaasullu akisussaaqataanerat isumaqataaffigigaluarlugu immikkut ilisimasallit innersuukkusunneruai. Professionalinik taamaallaat ikiortissarsioqqullugit innersuunneqarsinnaapput. Innuttaasulli ilaat naalakkersuisup kaammattuutaannut isumaqataavoq. Isumaqataavunga innuttaasugut tamatta akisussaaffimmik tigusisariaqartugut. Ikittunnguuvugut Kalaallit Nunaanni najugaqartuusugut tamatta immitsinnut ikioqatigiilluta tapersersortariaqaraluarpugut. Ja, pingaarteqaara tamattaalluta akisussaaffik tigusinnaagutsigu. Tassa taamatut uanga aamma isumaqarpunga peqataanerusariaqarput inuit iluamik ingerlassappat. Qanormita peqataanerutissinnaavunga? Arlaatigut immaqa sammisassaqarnikkut. Arlaatigut. Sammisamiiginnassaagut. Septembarip ulluisa qulingat tassaavoq imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermut nunarsuaq tamakkerlugu WHO-p ullorititaa. Naneruummillu ikitsinissamik Paarisa marlunngormat kajumissaaruteqarpoq. Paasinikuuarput isumakkut peqqissusermut isumaqartartoq nunatta maaniinneq. Ullumikkut tassaavoq 10. septembari, imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermut ullorititaa. Suicide Prevention Day ullumikkut. Tamannalu malunnartinniarlugu nunatta sineriaani aaqqissuussanik assigiinngitsunik pisoqarfiussaaq. Naneruutimik ikitseqatigiinneq, pisoqatigiinneq, eqqaasinnaavakka soorlu Tasiilami inuusuttuni sammisaqartitsiniarmata. Aamma Qaqortumi Campus Kujallermi saqqummiussitsiniarput. Taavalu Kangerlussuarmi aamma taamatut pisoqatigiillutik naneruumik ikitsillutik iliveqarfimmi. Jalav september imminut toquttarneq akiorniarlugu WHO-p nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaanip septembarip qulinganit aallaaveqartoq Paarisap ukioq manna 2024-mi siullerpaamik malunnartissavaa. Jalav septembari tassaavoq qaammat imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut sammisaqarfik. Tassani pingaartissimavarput saaffissat taavalu neriuumik tunniussisinnaasumik iliuusissanik tunniussinissaq. Qamani qulequtaralugu imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiami 2023-2028-mi misissuinerit ilaatigut ima imaqarput. Illersuutaasut killilimmik nunatsinni misissugarineqarnikuupput, kisianni tassani pineqarsinnaallutik isumakkut peqqissusermut iluaqutaasinnaasut tassani nunamiinneq, ilaqutariinni iluani peqatigiinneq, utoqqarmut attuumassuteqarneq ilaalu ilanngullugit tassani pineqarsinnaapput. Ulloq manna malunnartitseqataaffiginiarukku naneruutinnguamik piareersaareersinnaavutit. Unnugu arfineq-pingasunut Paarisamiit kaammattuutigivarput naneruumik ikitsissasusi Igalaamut imminut toquttarneq pinaveersaartitsineq pillugu kaammattueqatiginiarlusi imminut toqunnikut eqqaaniarlugit taavalu imminut toqussimasumik qimagaasut misiginneqatiginiarlugit. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsiguit Kalaallit Nunaanniillutillu Tusaanngamut 801180-imut sianersinnaavutit imaluunniit 1899-imut SMS-erlutit. Danmarkimiikkuit Livslinien sianerfigineqarsinnaavoq, taanna oqarasuaammut 70 201 201-imut, tassa 70 201 201-imut sianerfigineqarsinnaavoq. Inissiat aserfallassimaqisut iluarsartuunneqarnissaannut pilersaarut ineqarnermut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip pingasunngormat saqqummiuppaa. Ukiup tullianiit ukiut 20-t ingerlaneranni inissiarsuarnik iluarsartuussinissat 2,5 milliarder koruuninik aningaasartuutigineqartussat ineqartut akiliiqataaffigissavaat. Namminersorlutik Oqartussat inissiataasa iluarsartuunneqarnissaat 2,5 milliardit koruuninik akeqassaaq. Iluarsartuussinissaq ukiup tullianiit 2044 ilanngullugu ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Aningaasarpassuit pineqarmata ineqartut 2027-miit akiliutigisartagaasa qaffanneqarnissaat avaqqunneqarsinnaanavianngitsoq ineqarnermut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen oqarpoq. Ineqartut akiliutigisartagaasa aamma qaffakkiartornissaa avaqqussinnaanngisarpoq qaqugukkuluunniit taanna aamma aningaasartaaneq ilaavoq. Inissiarsuit iluarsartuunneqarnissaat nunatta karsianut 1 milliardit koruuninik akeqassaaq. Ineqartut akiliutigisartagaasa 2027-miit ukiuni 15-ini ukiumut 3,8 procentimik qaffanneqartarnerisigut ineqartut 1,2 milliardit koruuninik akiliiqataanissaat aamma pilersaarutaavoq. Taamaaliortoqanngippat iluarsartuussinerlu aallartinneqanngippat kinguaariinut tulliuttunut akisoorujussuanngornissaa pinaveersaartinniarlugu naalakkersuisut taama aalajangiisut ineqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Kingusinnerusukkut akilerneqassappat tassa kinguaariit tulliisa akiligassaarilissagamikku. Taanna pinaveersaarniarlugu massakkut akiligassartaata nalimmassarnissaa. Ineqartulli ilaasa qaammammut akiliutigisartagaasa ineqartunut artukkiivallaannginnissaat qulakkeerniarlugu ineqarnermut tapi tassa boligsikringi nalimmassarneqassasoq Hans Peter Poulsen oqarpoq. Inatsisitigut allannguiffigissavarput pitsanngorsarlugu taamaalilluni eqqornerlugaasinnaasut aappaaguagu taakkua aamma eqqornerlunneri annikillisinniarlugu. Inissianik ukiup tullianiit iluarsartuussisoqalerpat inissiat silataat siulliunneqassamaarput ukiullu qulit qaangiuppata inissiat ilui tullinnguutissasut pilersaarutaavoq. Igalaat, qaliat, taavalu aamma uffarfiit imermik pitsaanngitsumik kalluarneqarkasut tassa taakkuupput siullermik suliniummi ingerlatassagut. Taava taamaaleriarpat immikkoortup aappaa, ukiut qulit missaanni qaangiuppata immikkoortup aappaa illup iluaniittut aamma iluarsaanissaa tullinnguutissaaq. Inissiat peqqinnartut ataatsimoorfigalugit ukiuni 20-ni tulliuttuni inissianik iluarsartuussinissat Naalakkersuisut taama taaguuteqartippaat. Una arnaq aningaasat nutaat 2028-miit 2029-milu atulerpata aningaasani naqitanngortussani takusalissavarput. Issittumi ilisimasassarsiortut Thule Ekspeditionit tallimassaanik 1921-miit 1924-mut angalaneranni aniguinissaannut pingaaruteqarluinnartumik Arnarulunnguup inissisimanera nersorniarlugu Danmarkip aningaasaanni atulersussani assiliartaassaaq. Uku aningaasat KNR-imi nammineerluta takussutissatut suliarivagut. Arnarulunnguarlu taakkunani arlaanniilerumaarpoq. Naapitattamita Arnarulunnguaq qanoq nalunngitsigivaat? Nui. Naleqaara. Naamik, ilisimanngilara. Tusaamavara. Naamik, iluamik ilisimanngilara, kisianni tusartareernikuuara. Tassa Knud Rasmussen angalaqatiginikuusaa ima aggueqatittunut ilaa. Ukiut sisamat qaangiuppata kalaaleqaterput Arnarunnguaq aningaasanik akiliisarnitsinni takusalertussaassuarput. Maanimita innuttaasut tamanna qanoq isumaqarfigaat atagu alapernaasilaariartigu. Fjernsynikkut reklameqataartut takeqataarakku. Una kalaaliunera aallaavigalugu ajunngilaq. Torragivara. Tassa nuannaritigilluinnarpara aningaasanik ilanngunneqarnissaa. Pissutigalugu Arnarunnguaq qummut isigisassaammat aammalu angisimasaa nuannaartorisassat akornanniimmat taamaalillugu kikkunnut tamanut takuneqarsinnaanngorlugu uuma naalagaaffiup iluani qallunaat savalimmiullu Kalaallit Nunaata iluani inuit pingaaruteqarluinnartut ilagimmassuk. Naapitattalu ilaata aningaasanik aggorsimasuuteqarneq ajorami eqqarsaatigivallaanngilaa. Asuki, oruuteqarneq ajorama imatut. Eqqarsaatiginngilara. Aningaasat nutaat maanna suliarineqaleruttorput, Arnarunnguummita assitassariumaagassaa aningaasami pappiliami sorlermiitikkusuppaa. Tassa annerpaaq, aana 500, ja, kalaaliigami. 500 kroner. Immaqa 200-ni. Suu? Tulluartinneruvoq tassani. 500 oqarusukkaluarpunga tulluusimaarutiginiaannarlugu kisianni ilimagivallaannginnakku 200 tulluutissinnaavara. Immaqa qalipaataa apeqqutaatinnerulaarpara 100 kroner arnarpalunnerulaarami. Nunatsinnut sunniuteqarnera immaqa aningaasamik qaffasinnerpaamiisinnaagaluarpoq. Danmarks Nationalbankenip nittartagaatigut aningaasani pappiliani nutaani assiliartassat qulequtarineqartullu paasisaqarfigilluarusukkukkit kalaallisut allanneqartut atuarsinnaavatit. Tamakkuuppullu sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkagut isiginnaarlugit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.